Frambjóðendur í forsetakosningum verða líklega fleiri en nokkru sinni fyrr. 13 skiluðu inn meðmælendalistum en það skýrist eftir helgi hversu margir berjast í raun forsetaembættið. Kvikuhólfið undir Svartsengi komið að þolmörkum ef miðað eru kvikuhlaup og eldgos undanfarinna mánaða. 10 milljón rúmmetrar hafa safnast í kvikuhólfið frá því eldgosið við Sundhnúkskíga hófst. Lögregla hefur síðustu daga flutt heimilislaust fólk á brott úr miðborg Parísar. Þar verða ólympíuleikarnir haldnir í sumar og talið að aðgerðirnar séu hluti af undirbúningi fyrir þá. Það verður þolinmæðisverk að ná gullhúð af styttunni útlögum sem var úðað á hana í skjóli nætur. Vanda þar til verka svo höggmyndin skemmist ekki en hún talin ómetanleg. Djúpivogur iðar af lífi helgina þegar Hammond-hátíðin verður haldin í 16. skipti. Eitt elsta hús bæjarins, Faktorshúsið, hefur verið tekið í notkun eftir margra ára endurbætur. Gott kvöld. 13 skiluðu meðmælendalistum í morgun vegna framboðs til embættis forseta Íslands. Frestur til þess rann út í hádeginu. Landskjörstjórn kom sér fyrir í Hörpu og fyrstu frambjóðendur voru mættir á slaginu 10 til að skila inn gögnum. Vinna við að fara yfir listana og framboðsgögn hófst í dag og stendur alla helgina en í byrjun næstu viku verður ljóst hverjir verði í framboði. Urður Örlygsdóttir fréttamaður, það verið að fara yfir gögnin núna þarna í Tjarnargötunni, hvernig gengur sú vinna? Mér skilst þó gangi bara nokkuð vel. Þau eru bara að fullu að vinna í þessu hérna á skrifstofu sem þau eru með á Tjarnargötunni. En eins og kom fram, þá eru 13 sem skiluðu inn formlegu framboði. Þannig að það stórt verkefni framundan. Og öllum framboðunum var skilað inn í Hörpu í dag nema einu. En það var Kári Vilmundarson Hansen. Hann skilaði sínu inn rafrænt. En við náðum tala af hinum frambjóðundunum í dag. Hvernig svona tilfinningin að skila inn framboðinu? Þetta bara flott tilfinning að vera búin að þessu. Þetta náttúrulega bara rosalega vinna, þannig eins og ég segi mér nokkuð mikið að fara heim og hvíla mig. Þetta tókst og ég bara ótrúlega stolt af sjálfur mér og mínu samferðafólki í þessari vegferð. Þriðji frambjóðandinn kom óvænt inn í Hörpu en hann safnaði öllum sínum meðmælum skriflega. Orðin frambjóðandi? Ég fekk blað. Látum okkur sjá. Staðfesting á móttöku framboðs til forseta Íslands. Varstu með nógu margar undirskriftir? Ég skilst að það komi ljós á mánudaginn. Hvernig tilfinningin? Hún bara góð, gott að ljúka þessum áfanga. Það búið að vera svona margt annað hugsun. Tilfinningin bara góð. Hvernig annað hægt? Það sól er á lofti og þetta fallegur dagur og margir frambærilegir að gefa kost á sér og ég vel að gera gagn. Það tók mislangan tíma fyrir frambjóðendur að safna lágmarksfjölda meðmæla eða 1500 undirskriftum. Ég þurfti lítið að hafa fyrir því, það koma sjálfur sér á eins að ég þurfti að snúa upp á handleggin á mörgum. Ég hafði reyndar ekki gert mig grein fyrir því að frambjóðendur væri sérstakar í keppni við að afla undirskriftum en það gekk bara vel og örugglega. Ástór hefur mikla reynslu á forsetakosningum og hann var bjartsýnn. Sérstaklega vel að ég fekk númerið 7 og það verið kjósa 7. forsetan. Þannig að þetta hlýtur bara að vera að tákna það, já ekki bara að lýsa yfir sig í lúftegar. Ég verð nú að viðurkenna það að þetta hálf óraunverulegt. Maður hefur nú ekki séð sig í þessum sporum. Og ég svona líka mjög gaman að geta sýnt fram á það, svona staðfesta að hér eru með alvöru frambúð að ræða. Og ég er ekki að grínast á neitt nátt, sko. Þetta mikill gleði dagur og auðvitað spennandi vegferð framöndan. Við erum rétt að byrja vegferðina, svo má segja. En þetta bara hátíðustund. Síðasti frambjóðandinn til að skila sínum gögnum inn kláraði að safna undirskriftum í gær. Ég hef ekki gert þetta áður. Hún dálítið ólýsanleg, hún virkilega góð. Já, þarna heyrðu í þeim 12 frambjóðendum sem mættu í Hörpu í dag. Það var mikið líf og fjör. En gögnin þeirra eru nú í höndum landskjörstjórnar. Ástríður, í hverju felst ykkar vinna núna? Já, nú erum við að fara yfir þau gögn sem okkur var skilað í dag og förum þá tökum hvert frambjóðenda fyrir sig og förum yfir þetta og ég reknu nú með að helgin fara í þetta hjá okkur. Og hvenær áttu svona vona á að það liggi fyrir hverju verði endanlega í framboði?
Það er stemt að því að það verði á mánudagsmorguninn klukkan 11. Þá kemur landskjörstjórn saman og mun úrskurða framkomin, sem sagt, þau framboð sem hafa komið fram. En fyrir þá frambjóðendur sem að þið sem sagt, úrskurðið að sé komnir í framboð og allt standist, geta þau dregið framboð sitt til baka eða hvernig virka það? Já, það er nokkuð sem þyrfti að skoða. Það eru fordæmi það frá árinu 1996 í aðdraganda forsetakosninganna þá. En það er þá eitthvað sem kæmi á borð til landskjörstjórnar og yrði þá tekið til skoðunar ef til þess kemur. Hvernig er þetta dæmi sem að, frá 1996? Í því tilviki þá dró hún Guðrún Pétursdóttir framboð sitt tilbaka skömmu fyrir kosningana, 10 dögum fyrir kjördag. Og, já, og það var úrskurðað þannig að það var gert og nafn hennar var fjarlægt af kjörseðlinum við þær kosningar. En þetta er nokkuð sem myndi vera tekið til skoðunar ef til þess kemur. Takk fyrir þetta, Ástríður, það verður spennandi að sjá hvernig málin þróast en við kveðum hérna úr miðbæ Reykjavíkur. Takk fyrir það, Urður, og það rétt að geta þess að fyrsti umræðu þátturinn hér í sjónvarpinu verður eftir rétta viku, föstudaginn 3. maí. En þá að öðru, land hefur risið 10 cm og 10 milljón rúmmetrar af kviku hafa safnast í kvikuhólfið undir Svartsengi frá því að eldgos hófst við Sundhnúksgíga 16. mars. Þrátt fyrir kvikusöfnun eldgosið stöðugt. Frá því í nóvember hefur annaðhvort kvikuhlaup eða eldgosorðið þegar kvikumagnið nær 8 til 13 milljónum rúmmetra. Kvikuhólfið því komið að þolmörkum eða við fyrri atburði. Viðbúið að aukin kraftur færist í gosið eða nýjar gossprungur geti opnast. Alma Ómarsdóttir, það líklegt að fara að gjósa á allra næstu dög? Já, ef kvikusöfnin heldur áfram með sama hætti að þá aukast líkurnar á því dag frá degi. Benedikt Ófeigsson, ja, hvernig metið þið stöðuna? Já, staðan pínu snúin af því að við höfum ekki séð þetta áður að við höfum eldgos og landris á sama tíma. Þannig að það talsvert óvissum hvað gerist. En kannski það sem við mestar ágjur af er að það komi upp eldgos í rauninni út frá núverandi gosi með svipuðum hættu og þetta byrjaði. Það að segja, tekja til 30 km löng sprunga opnist kannski með mjög litlum fyrirvara sem getur skapað talsverða hættu ef að fólk er nærri. Getið þið eitthvað sagt til hvenær þetta geti gerst? Nei, það var eitthvað að segja. Það er raunin bara hverju stundu þannig. Það er, nú er, svo sagt, rúmmáli sem komið inn í undir Svartsengi bara mjög sambarlegt og þegar að þetta gos byrjaði. Þannig að við bara að segja það, hverju stundu. Þá geti verið ákveðin hætta á ferðum á þessum slóðum. Sko, ef fólk er nærri, þá er þetta bara mjög hættulega atburður sem fer í gang og ekki nokkur leið að vara við nægilega tímanlega. Einmitt, einhver hætta á því að gosopp opnist einhver annar staðar heldur en á Sundhnúksgíg á rauðinni? Það er ekki útilokað, ef til það mjög ólíklegt. Og að fara einhver staðar annar staðar en á þessu kvikuganginum er raunin mjög ólíklegt, teljum við, en við gætum náttúrulega að sé gos fara lengra til norðurs eða suðurs, en langlíklegast að við sjáum einhver atburður sem tengslu við núverandi gos. Takk fyrir þetta, Benedikt Ófeigsson. Þið fylgist áfram með á veðurstofunni og við flytjum ykkur tíðindi þegar að þau berast. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Alma og Benedikt. En þá að öðru landsréttur ógilti í dag sýknudóm Héraðsdóms Reykjavíkur yfir hjúkrunarfræðingi sem var ákærður fyrir að verða sjúklingi að bana á geðdeild Landspítalans haustið 2021. Hún var ákærð fyrir manndráp í opinberu starfi. Héraðsdómur taldi sannað að hún hefði valdið dauða sjúklingsins með því að hella næringardrykk upp í hann þar til hann kafnaði. Landsréttur komst að þeirri niðurstöðu í dag að þar sem hún hefði verið sýknuð af manndrápi yrði að gefa saksóknara tækifæri til að heimfæra málið upp á aðrar lagagreinar, eins og til dæmis manndráp af gáleysi. Byrjað að flytja heimilislaust fólk á brott úr miðborg Parísar. Hjálparstarfsmenn eru ósáttir og segja þetta samfélagshreinsanir fyrir Ólympíuleikana. Undirbúningur fyrir Ólympíuleikana stendur sem hæst í París. Stemt að því að borgin skarti sínu fegursta þegar leikarnir hefjast 27. júli. Búist við að rúmar 15 milljónir ferðamanna komi til borgarinnar vegna leikana. Keppendur verða 15.000. Í vikunni fjarlægði lögregla 10 heimilislausra flóttamanna sem hafa haldið til í tjöldum við ráðhús borgarinnar. Fólki var flutt á brott með rútum meðal annars í bæi á landsbyggðinni. Þessi móðir vonast til að staðennar batni við þetta. C'est pas
Hjálparstarfsmenn hafa aftur á móti áhyggjur af því að þetta sé aðeins byrjunin á slíkum hreinsunum fyrir ólympíuleikana. Og að fólki verði flutt á brott án þess að fá varanlegt húsnæði sem gerir stöðu þess enn verri. Les gens, ils ont leur vie ici en fait. Donc on peut pas proposer comme ça aux gens de le matin, bah tu pars et tu laisses toute ta vie derrière toi. Donc ces propositions ne sont pas adaptées. Il y a des places à Paris, par contre ils font place nette pour les Jeux Olympiques. Donc en fait c'est ni plus ni moins du nettoyage social et de l'invisibilisation par la région. On le sait, on le dénonce depuis des mois et c'est ce qui se passe. Flóttafólki margt frá Afríkuríkjum sem áður voru franskar nýlendur, svo sem Burkina Faso, Gíneu, Fílabeinsströndinu og Senegal. Complètement lié selon nous à l'organisation des Jeux Olympiques. Des évacuations comme ça, il y en a quasiment toutes les semaines qui sont faites à marche forcée depuis plusieurs mois à Paris et qui concernent l'ensemble des publics qui sont en situation de rue. Og hingað heim, unnið við að hreinsa gullhúð sem var úðað á útlaga Einars Jónssonar en styttan stendur við Hólavallakirkjugarð. Talið að hægt sé að ná málingunni af en það tekur tíma. Innið á þessum brettum aftur þarna, já. Farið upp út um hérna og hérna upp áfram og smátt og smátt að vinna okkur hérna aftur. Já. Okay. Okay. Þetta er greinlega vandasamt verk. Já, það er það. Það er svona... Þetta er svo hljúft. Þú sagði þessa fínu rendur hérna sem í þessu. Og þetta fer hérna ofan í allt sko. Við erum að reyna að nota ekki mjög sterka sápur til þess að hérna breyti ekki útliti styttunnar. Þegar maður þurrkar þetta af, þá fáum við aftur upp græna litinn sem var á henni í upphafi sko. Já. Og þetta er það sem við þurfum að sækja. Já. Og ef ég nota mjög sterkar efni og eitthvað sem rætandi, þá gætum við misst þetta. Mm-hmm. Þess vegna er þetta þolinmæði. Allt þetta að fara svona inn í þetta, allt þetta tekur tíma. Mm-hmm. Þannig að það verður bara að hafa sér gang. Hvað heldur þetta muni taka langa tíma? Ég reyna að við verðum allan daginn í dag. Styttan hefur staðið hér í meir en 60 ár og við könnumst eflaust flest við hana og leið okkur hérna vestur í bæ. En mörgum brá í brún þegar að hún hafði síðan skipt lit nú á dögunum. Hefurðu einhvern tímann séð hana eins? Nei, valla sko. Ekki af þessum einhvern veginn, hvað við segja, stærðagráðu eða toga sko. Geturðu eitthvað svona með þetta til fjár? Ég þetta hleypur á okkur 100.000 krónum sko, mörgum sko, held ég. En svona virði styttunar? Já, hún er náttúrulega ómetanleg. Margir þurftu að bíða klukkustundum saman eftir dekkjaskiptum í Blíðinu og höfuðborgarsvæðinu í dag. Langar raðir mynduðust við fjölda dekkjaverkstæða og þar höfðu starfsmenn í nógu að snúast að kippa vetradekkjunum undan og setja sumardekkin á. Ekki má aka á negldum hjólbörðum eftir 15. apríl nema aðstæður gefi tilefni til annars. Blíðviðrið var til þess að margir fengu sömu hugmyndin í dag og drifu sig á dekkjaverkstæði og þurftu því að bíða lengi eftir að komast að. Þú búin að bíða lengi? Ég búin að bíða alveg svakalega lengi. 2 tíma eða 2 og hálf, ég ekki viss. Þú búin að bíða lengi? 3 tíma. 3 tíma? Þetta er ekki svona 2,5 tími. Golfsumarið er handan við hornið og kylfingar orðnir spenntir, bæði þeir sem eru byrjaðir að spila í sólinni fyrir sunnan og þeir sem moka snjó af flötunum fyrir norðan. Eftir kaldasta vetur í aldarfjórðung eru kylfingar á suðvesturlandinu farnir að draga fram golfkylfurnar og byrjaðir að slá. En það ekki þannig annars staðar á landinu. Dalvíkingar voru mjög bjartsýni fyrir páska en það sára lítið snjór á vellinum. En páskarhetið breytti öllum forsendum. Það kom illa í bakið á okkur, það snjóaði hérna alveg stanslust yfir páskana. Þannig að þetta er afraksturinn af því öllu. Þegar snjórinn var fjarlæður komu þeir niður á 10 cm klaka og óttast að kalbletti síði vellinum. En menn gefast ekki upp og beita öllum brögðum til að losna við snjóin. Við höfum tröllatrú á skóflón. Nei, þetta er bara ríkilega stórt erkefni og við erum búin að vera með vél frá steypustöðinni hérna með stóran blásara að blása af flötunum fyrir okkur í 8 tíma eða heit ekki hvað.
og svo erum við að reyna svona það sem að fylgja því eftir með að skafa með litla traktornum okkar höfum verið að skafa með skúfunni og svo erum við með skóflur og sanda þetta til þess að nýta hitann frá sólinni og hérna, bara að reyna allt sem við getum. Við höfum einu sinni náðu að vera með mót hérna 1. maí. Ég er ekki bjartsýnn á það núna, en 1. júní kannski, vonandi. Sjaldséður langur sæsnákur fannst dauður við strendur Danmerkur á dögunum. Slík skepna hefur aðeins tvisasinnum áður fundist þar í landi. Sæsnákurinn fannst á strönd norður Jótlands. Fólkið sem fann hann fyrst hélt að þetta væri plast. Det var vildt, altså når man finder sådan noget. Det var sådan, så blev man sådan glad. Slíkir sæsnákar geta orðið allt að 8 metra langir. Þá sjaldgæft að svo langir finnist. Þessi verður varveittur og rannsakaður. Men det en silikongen der strandede her for et par dage siden i nærheden af Hanstholm, og nu har den så fået lov at blive opbevaret her i frysehuset, så der ikke sker den noget, og nu kommer jeg så og sikrer den for eftertiden. Jamen det sådan en oceanisk pelagisk fisk, som meget sjældent faktisk overalt, så det en man ved meget lidt om. Og det her det altså det tredje fund fra Danmark nogensinde, og derfor det kun den anden vi så rent faktisk får gemt, så den kan bruges til forskning og undervisning og alt muligt i århundreder frem. Og það rétt að taka fram að eftir því sem fréttastofa kemst næst, þá þessi svo kallaði sæsnákur ekki eitraður. Hammond-hátíðin á Djúpavogi stendur sem hæst og í kvöld verður dagskráin helguð minningu tónlistamannsins Prins Pólo. Eitt elsta húsbæjarins, Faktorshúsið, nýtist undir skemmtanahaldið, en það var tekið í notkun í fyrradag eftir miklar endurbætur. Á Djúpavogi eru Langabúð og Faktorshúsið elstu húsin sem enn standa frá fyrir tíð. Nokkur ár eru síðan Faktorshúsið var endurnýjað að utan, en síðustu mánuði hefur athafnamaðurinn Elís Pétur innréttað það sem brugghús, krá og tónleikastað. Húsið sem 176 ára gamalt komst í notkun fyrir Hammond. Já, við þurftum að gera ansi mikið, klæða þetta alltaf innan og hérna, innrétta og það er búið að svona í aðeins að tegja sólarhringinn síðustu mánuðina en hérna, þetta hafðist allt. Var býstna gaman í gær og fyrir dag og bara gaman að taka þátt í Hammond. Hótel Framtíð helsti vettvangur Hammond-hátíðarinnar og þar stendur sjálft Hammond-orgelið sem hátíðin heitir eftir. Fjöldi þekktra listamanna kemur fram og í kvöld tekur hirð Prins Pólo hátíðina yfir. Og það sem við ætlum að gera að minnast Prins Pólo sem hefði orðið 47 ára í dag. Þau hirðin hérna ætlar að spila bestu lög prinsins og síðan ætlar FM Belfast að vera með DJ set til að koma öllum á gólfið. Þetta verður afmælis veistla þannig að við ætlum að minnast Svavars með ýmsum hætti og við ætlum líka að tilkynna hver fær fyrsta styrkin úr minningarsjóði Svavars Péturs hér í kvöld. Og þetta náttúrulega eins og að koma heim fyrir mig og okkur. Við Svavar byggum hérna í nokkur ár og þannig að þetta eiginlega bara eins og svona extended fjölskylda. Þannig að það ofsalega gott að vera hér í dag á afmælisdegi Svavars og þykir ótrúlega vænt það og yndislega móttökur. Brittspilarar sátu sveittir við spilaborðin í Fjölbrautaskólanum í Mosfellsbæ í dag. En þar var haldið Íslandsmótið í sveitakeppni. Spilamennskan hófst í gærmorgun og úrslit verði ekki ljós fyrir en á sunnudag. Brits íþróttin hefur notið sívaxandi vinsælda undanfærin ár. Tólfsveitir berjast Íslandsmeistaratitilinn en margir landslismenn á meðal keppenda. Þrír reyndir landslismenn í sveit Infokapital sem á titil að verja og talin sigur stranglegust í sveitakeppninni sem eitt sterkasta mót hvers árs. Og tæplega 3000 manns taka þátt í hinum árlegu Andrésar andarleikum sem nú standa yfir á Akureyri. Leikarnir hófust með glæsilegri skrúðgöngu á miðvikudag og síðan þá hafa tæplega 900 keppendur og aldrinum 4 til 15 ára skíðað af krafti í Hlíðarfjalli. Andrésar andarleikarnir eru nú haldnir í 48. sinn og í 3 daga verður keppt stöðugt á skíðum og snjóbrettum. Það var svarta þoka í fjallinni í dag en það virtist ekkert draga úr gleðinni. Þannig að það er bara mikið að gerast og allt Hlíðarfjall undir, alla brekkur og flatir og það er alls að vera að keppa. Hér iðar allt á lífi, bæði
bæði niður í bæ og hérna upp í fjalli, þannig að þetta eru skemmtilegi dagar á hverju ári. Því að Andrésarleikarnir eru svo stórir í hugum skíðafólks og hingað koma, foreldrar koma með börnunum og afi og amma, þau geta ekki sleppt í að fylgja barnabörnunum og þetta er svo miklu, miklu meira heldur en bara skíðamót. Þetta er alveg fjölskylduhátíð og skíðaævintýri í rauninni. Og þá að heyra hvort að viðri betur til golfs eða skíða næstu daga. Það norðlæg átt í kortunum fyrir morgundaginn sem og næstu daga. Hitatölur fara því lækkandi og má gera ráð fyrir næturfrosti mest allt land. Snjóa mun og köflum í innsveitum norðaustan til en daghitatölur ætti að ná sæmilegum hæðum sunnan og vestanlands þar sem sólar nýtur við. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Dregið var í viðureignir fyrir 16 lega úrslitin í bikarkeppni karla í fótbolta í dag en 32 lega úrslitin kláruðust í gærkvöld. Þrjár úrvalsdeildar viðureignir komu upp úr pottinum. Berglind Björg Þorvaldsdóttir landsliðskona í fótbolta hefur skrifað undir 2 ára samning við Val. Hún kemur til liðsins frá PSG í Frakklandi en eignaðist nýverið sitt fyrsta barn. Evrópumót karla í áhaldafimleikum og úrslitakeppni í bæði blaki og körfubolta í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Frambjóðendur í forsetakosningum verða líklega fleiri en nokkru sinni fyrr. 13 skiluðin meðmælendalistum en það skýrist eftir helgi hversu margir berjast í raunum forsetaembætti. Kvikuhólfið undir Svartsengi komið að þolmörkum ef miðað við kvikuhlaup og eldgos undanfarinna mánaða. 10 milljón rúmmetrar hafa safnast í kvikuhólfið frá því eldgosið við Sundhnúksgíga hófst. Lögregla hefur síðustu daga flutt heimilislaust fólk á brott úr miðborg Parísar. Þar verða ólympíuleikarnir haldnir í sumar og talið að aðgerðirnar séu hluti af undirbúningi fyrir þá. Það verður þolinmæðisverk að ná gullhúð utan af styttunni útlögum sem var úðað á hana í skjóli nætur. Vanda þar til verka svo höggmyndin skemmist ekki en hún talin ómetanleg. Djúpivogur iðar af lífi helgina þegar Hammond-hátíðin verður haldin í 16. skipti. Eitt elsta hús bæjarins, Faktorshúsið, hefur verið tekið í notkun eftir margra ára endurbætur. Við segjum fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og á rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið, verið sæl og góða helgi. Hver verður 7. forseti lýðveldisins? Það var sjaldan verið fleirum hituna en nú, en aðeins einn fær lyklavöldin að Bessastöðum næstu 4 árin. Og það þjóðin sem ræður þegar hún gengur að kjörborðinu 1. júní. Við á RÚV ætlum að fylgja ykkur áleiðis. Við ætlum að kynnast frambjóðundunum og við ætlum að krefja það svara við spurningunum sem að þið viljið svörin við. Og svo það spurning þetta embætti. Hversu miklu eða litlu máli skiptir það? Hvernig viljum við það?